Komunidade Passabe husu governu atu reativa fronteira Passabe ho Kefa. Komunidade iha fronteira Passabe no Kefa antes ne'e uza border pass hodi la'o bá-mai, maibé iha períodu Covid-19, governu Timor-Leste taka pontu entrada iha fronteira Passabe no Kefa, no to'o agora governu seidauk reativa fronteira ne'e. Nune'e autoridade lokál no komunidade sira lamenta ho desizaun ne'e, no husu governu tau imigrasaun iha fronteira ne'e atu reativa pontu entrada ne'e hodi bele fasilita komunidade bá vizita sira-nia família no bele halo negósiu iha fronteira. Passabe liuliu Abani, ami triste tebes. Tanba ami la sai ba Indonézia. Kuandu ami sai ba Indonézia, ami tenke selu ba TNI. Ne'e baibain selu hira? Ami sai, ema ida selu 5 dolar. Agora ne'e, ema bá, ema ida tenke selu 5 dolar. Tenke selu 5 dolar mak sai. Ne'e mak ami komunidade iha suku Abani, ami triste tebetebes. Dan tuir tan maka ne'e, ami lakohi be atu governu Timor-Leste dehan ami ilegál, ilegál. Ne'e ami lakohi dehan ami ilegál. Nusá mak ita nasaun ne'e hamriik tiha ona, sei temi tan dehan ilegál, ilegál. Ne'e mak ami lakohi. Ne'e ami husu governu, kuandu bele, loke ami-nia fronteira ida-ne'e, para lalika temi tan ami dehan ilegál, ilegál. Ne'e ami lakohi. Komunidade ne'e hakarak servisu, hanesan kuda modo, kuda saida, mas atu fa'an ne'e ema sosa mak la iha. Sé mak atu hola iha be suku Abani. Ne'e mak ami ko'alia kona-ba be na'i-ulun sira para be haree, imi haree took. Hanesan autoridade iha postu Passabe ne'e, ami ko'alia dehan be agora karantina mós iha ne'ebá ona. Tanba saida mak ita labele loke fronteira ida-ne'e? Ami atu ne'e Passabe ne'e, osan iha ne'e kan la boot. Hanesan 25 dolar, 50 dolar, ami bá to'o Mahata ne'ebá, sakato mak ami hola. Se ami la besik fronteira, di'ak. Ora ami besik fronteira ne'e, ami atu hatama sasán mós labele, la di'ak. Ami hakarak atu bele loke. Ba na'i-ulun sira loke imi-nia fuan, uniaun, mai haree netik ami iha ne'e para ita bele loke fronteira ida-ne'e. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesu, Servisu Imigrasaun Indonézia iha fronteira daudaun ne'e funsiona hela, maibé imigrasaun husi parte Timor-Leste nian mak la funsiona. Passabe iha suku rua hanesan Abani no Malelet, no populasaun hamutuk 900 resin. Maibé notísia ne'e fó sai, GMN seidauk hetan konfirmasaun husi parte imigrasaun Timor-Leste nian. Ekipa kobertura, GMN.